Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, etu direct koi dibo na. First prize, plot with land. Second prize, WagonR. Third prize, WagonR. Fourth prize, money. Etu apuni khan video sai kena ase. To kunba etu ase, utu ase, etu ase, utu ase, bishi comments kuri ase apuni khan. To ane moi aro apuni khan koi ase ki etu plot laga square feet bi dikhai di, koi dibi enika na. To plot laga square feet tu enika ase. Lamba phane 115 by 150 na. 115 by 150 ne lamba phane. Aro breadth phane, dangor phane tu 90 by 130. 90 by 130. 90 by 130 aro 115 by 130. Sorry, 130 no, 150. 115 by 150, 90 by 130 na. To etu to apuni khan buji jaise koi kena bhabna kuri ase. To koa nishina good news ekta apuni khan ke janai dibole thaka to ticket to apuni khan la morom para bishi jai ase bhal para na. To aro apuni khan enika jaldi kiba kuri dise koile to lottery phat phat loi dise koile to jaldi draw kuri dibole enika plan kuri ase moi khan bi. To asol to moi taji jai kena video banabole bhabna kuri thakise, hoile bi koa nishina update he ase, eku nohoi, etu karne ghor para di dibo koi kena na, enika loi kena ahishe. To koa nishina etu ghor laga, ghor tu kinika ase, mati tu kinika ase, etu first video te upload kurina ase, hoile bi etu video te bi apuni khan sai lobi. Aro koa nishina contact number, ticket kinibole laga tu phone number tu moi description te aro screen te pin kurina rakhi dibo. Etu karne apuni khan tate para WhatsApp hoile bi kuribi aro call hoile bi kuri kena apuni khan kiman number lobole ase phat phat loi lobi. Kile ticket tu bhal para jai ase apuni khan la morom para na. To olop jaldi khelibo nishina ase. Etu karne aro olop der boi sabo ticket kinka ulai ase. Ena hoina etia tu direct apuni khan ke ketia khelibole ase etu update loi kena ahi dibo. Aro apuni khan para kunba tu koi ase ki amo apuni reply bi nai diye enika na. To ekta video nohoi na, bishi video hale to kuntu kuntu la tu pura puribo bi napara hoi jai, etu karne bishi sorry. Are para tak tu moi bi apuni khan la comments tu pure na. Etu karne maaf kuri dibi koa. Aro koa nishina aji laga update tu iman lamba bi nohoi. Main tu enika apuni khan para kinika hoise update bi nadia hoi jaise enika koa karne etu update loi kena ahi dise. Aro plus etu square feet apuni khan hudi thakise na. Etu karne square feet tu kiman ase etu apuni khan ke janai di ase. To apuni khan aro hudi thakise kunba to offline bi lobole mon ase enika koi thakise, etu karne Pas Mile te thik etu Green Park Junction guise na. Etu olop napunchi kena left side te thakibo, banner bi dangor thakibo tate. Tai khan la naam te na. Etu karne apuni khan offline bi kinibo paribo koi kena etu bi janai di ase. To aro phat jaldi update loi kena ahibole try kuribo moi. To aji la update tu etu ase. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de echu. Bye bye. Sabi to hat bi sida kuribo napare. Moi la hat thing khan bishi bikhai ase, ki hoise najane. Hoile bi upai nai, video to banabo lage na. De cho.